Kadom nilmen Robising Rohang dili APSLC Hawar Kehat LC long General Secretary Lembangfu pini nili Afrangsi Solangdo Karbiara Khan Nonangkeli ji Assembly election April tarik ke bani ke Jokonji katu koi Karbiang long atau kanu arat Khan Reng dok reng ni pen bangso election mesen pen metang aja kong kedo ador ke sunai abot kado we mi pun me et pen ke jok pun pet je pan ahan anam he dile hanglo pipon ma pini ni tong spot pen social media long ke bang ko bang ke la hen lo patumi het jong APSLC spokesperson mate lamjai salpo angtong tia ke hai tapi naria sangho tu alang letum dong kam press club along social media thengno long lam ke jai pona buthak la so buthak si ni hin pen lam the si hini alang letum phan lam ke woi dum kang tung mate kachuning ripon kang tung spokesperson ke hai angtong ti batumi lam paklang lo je APSLC atu mate jai kathar sar thang respond nang ani pin tum phan da pen ni tum phan lam na je pin jingwai sa se pin pen se ajara kam ta lang tum claim bere se ako lang ri hini lam thai paklang thulo jongsi apordolang kacing wai kacepak kenji aphaning hang pro tangte dili tum chong hong ting lo la so bang ke dili alang phan churu lo kacing wai ji aphan alang chong hong ting po ben ke thoma bang ke la lo jongsi nang ching wai be pro tangte long ho MLA along setame LC along setame candidate paklang dunji busi parjab dunji busi alang li tum hoi atim pen parjab dunji busi alang li pangdak pon lo tasi nili angtong tia ke hai spokesperson phan lamjai sarpo phan nili dak lam kaningi dun kangtung bangke pini kaddu go be adal sitame alang li phan chini lo alang li inut owe kimi ang bong pen sono selet lepin mate rat phan ka chisong pike japon pu theklong lo pen alang li phan ka du etame ning ki thelu sitame nona por alang li lason ke matha mate kening je pon along bangke rat phan matha nang di mat se hinkan kening je pon kan tu athe ang to intia ke hai phan komat se kang hon he bang dolo pini rat tang hon pilo lang li phan nyeli ki pudam kang tu maki alang li phan ki be ki thi sar eng saru sarpi sar pho akli mang phato an da me alang li phan rat aning hong pi rat aning tokpi ta se rat aning tokpi ka joksi pini APSLC asongja pi do oang bong sitabe ele tum election apor hutabe ba kupini rat along kitam hustame non neli tumason rat along kitam apor hutke haladak rong along kesu kyu de ba komani do de kupi tami neli tuma pocket pen neli tum akhe dat pen se dak neli tum pikang na pen ke kupini lang joy jun group ye phan tami neli tum rat phan neli tum pikang na sitami alang li phan ke rat kang hon thuong lo pini sareng sar kopini han lo han chujor chora tum sitami alang li phan ke kang hon na joy ni tangka alang li pocket pen ke hang dunji kali rat tum se alang li phan ke pidun lapo an aning ke chithi lapo na kang hon lo da so posini li ako hini bangke pini jai sar tami alang li phan ke asupu ar ateng se ke chipin chong lo ni li ke chini ateng ki ningkan photro jai sar hem
room chipek det ahem chipek det pini tangkai si hang he alang lipan kicu kicun pencing lok pini jai sar kopima a komputer pencing lok alang lipan hotai ruk pini alang lipan aso teng kecema thake alang libang ta pini lapoan mane ko somdo angthin jipa the the ni bolu alang lapoan mane ko somdo methang jitu laso ko sombo ni phanang hang hete ni damde po bangke matha te ni pulu laben non head jones dame alang li puro thang beta bipu nili tum tame kanili tame chini lo nili tame alang li phan phone ko repeat tame phone ta nang receive se nang respond pe laben message ta text lo tame alang li message an tame respond abi alang li call back tabe call receive tabe lasun na khase kape ka tumda call pick lo tame alang li receive se lapen ake hai bikroman se tum se tame alang li phan ka chingwaya ang deng lo lapen last ka chingwaya bang ke alang li bang respond pe de labai ni jin pang ka lo lasu pusi ni li alang li phan ka chune ria bang ke nang li lai hu alam the pathe thera lapen ra phan jong se chinghon pulo tang te nang li phan ra tum nang chinghon na thon thot si nang li som suri alam tengi era ra phan ma thara nangli mina jitu kosom lo jai saraphan dia ga chohang nai pukali nangli mina chepa bihek pen dam tha athe nangli phan ta jai sar nang chinghon pik pini nang chinghon pik ga join se nangli stami pini kar benglong rat nangli phan nga chini lu pini jai sar leadership a join se pini angtong inti kathar punangli phan rat nga chini lapen rat atum nangli phan kang ginsu pini jai kathar jong se la so leadership a nang klangklei basonte pini nang listame la poan a platform a de ta hai la so posi nangli phan rat atum nanga chinghon na som thosi nang listame rat phan mathara rat aphan mathara nangli ningchi ber thipen hala jai sara adung damra nangli menale chepa bidam hekpen lam che than damra puthot nangli APSLC ka che song along nangli che song thala pe nang che rap tha ka do we claim rap pe nang aphan song taben da hinia lam che ni pudam ye bangke de ni ri nal phala chu neng ri lo laben ako hinia ba ni ri pudai bangke nangli ahok lo che song lo sidame long walk ka che song hustame nali no hokta papleng pini nang tum long walk ka che song hud bangke pilu make puke la separate electoral pinchong chechi ke ni tumke la so long walk ke dam ke tom ti hala su ta pin an hur cholo jingwai sar se pin pen hala da hur cholo la su ta mi kaddu ko be jingwai sar che pa ke pen la banda chok dal aku non sitame la son da thak lo la si je pudam lo putang do la se ni ke na puje bangke nangli lapoan ke matha pahelo tam dera nangli inutsar enga munit ba jai sar ni ne phanang hon o so teng aso po ateng se ni phananga ching hon pura nangli matha dam pen nangli jai sar long dam pen nangli puthot kar byang long arat akari mate rada kisum ke pajok ji phanon nangkeli je IML election bangke nangli election ke thuro bang jibi kokra nangli hala jai saralong jerabun thala pen bi koman selong jerabun thala nilina pui bangke jongsi nangli a hokpet khaya songja po brotang te aphang si nangli jipa bihek tha mo nangli dim tuji non nangkeli ji 2027 kar benglong towas council election nangkeli hola suta nangli phanatim ki ni tuji naben dowe ko lake lapen nang li tuma song se council ke chari nangji aron ke selam nangji ladak ko son se rar phan kang thur ponangji ba hala council along ningkan silong pen central atun dak siksidula awan bade council phan kuti atangka nang ke sanction hola so atangka non ke chari bom tum useless der laki ka do eta chini adula so posi nang li tuma son dak council long chari lu bolotang te kar biara phan paching thur ponun po dak longri long pat paching thur ponun po la so atangka pe la so posin di nang chuneng ri lo la sin nang li prabjin pen election ka chepate dun la pen
laihu ning ke so ning ke ho labuson nang project pin pen claim de labuson alam the pado e pin pen nang li laihu alam the war lap pen nang li chepa bihek la jai sar long nam tha athe ni na chuneng ri lo la pen rat tanang chuneng ri lo ni ri pini rob sing ro hang kaning ji alam ke suri arat se nang kaning ji lo nang li phana chuneng ri lo pini nang li phani nang chuneng ri ke suri arat se nang li phana chuneng ri lo apo like non election of por hut ele tum laihu beg wo alam se pa ong era nang li la pen nang li tim atum phan che than pa mekara nang li tum ele tuma jai sa phan chera pun tha election ke pa haji phan bikram han se phan chera pun tha lain lo ako jongsi nang li chera pun de plotan te rat atum se tame nang li phanang pang thek pon nang kopo je nang li se tame poklana lapen nang li se tame methang jung ale phan se chema tha chok lo pusi nang chong pon nang kopo jongsi pini pena bangko se nangli puthot ningke chiru awedat protang re ratame nang pang thekko nang kopo nali phanang jang nang jongpo nang kopo tasi kadho go yadat sitame neli chuneng rilo non nang keli ji MLA election son suri alam non election of por hut ke paklang do tahai एक थाम ताप तो ताई जे APSSC जाय कथा रातुम के चौक चेलो बा कॉपी डुप्लीकेट लो पुता है तमे आहक पेट APSSC के नॉन अमर के सेंट्रल कमिटी लो आमाई फुके जाय कथा से चारी बो दासु पोसी APSSC के नॉन फॉर्म के अलायंस लो दा इंडिया अलायंस लो दासु इंडिया अलायंस नंग को बंके Assam ang kang pia long BJP apan parren bek nani pula so mission dagere tum kar benglong chat kali 126 LAC constituency all Assam along stame pini BJP apan parren bek nani pusi pini opposition do ange chelang pet kan se pini election ke party tumpu athe piloma prodang te eli tum India dek ke democratic ade nangli jonghele thek jonghele jakong do sitame eli tum election ke hayatum election ke thurun pen rat jakong ge pia tum te ajara sai takle munde la so pose pini BJP atum ke chok che pini longle phelang ka chujo pini ele tum bha asona rat ka che song ta mena pa pleng pipe det ke lake det ka chari tum aning khang he puli tum thek dak lo posi pini ele tum election apor huse che song na ko kali protante non nang kele ji tarik se kep ahur jong se ele to pangthek pami me songja pi pangthek pami me polotang te ele tum jonghele hang taram jonghele ele tum police army military ade teng pen ele tum e pran sikpi sita me ele tum akaje song playing on e dona tu la so poseni li chuneng rilo rada tum sita me matha pame kano la pen bihe koi pini ni amri constituency along non APSSC mate India Alliance Jaisar leadership pen kache toy dun ake hayang Bikram Kram sa phang Bikram se Bikram Hanse phang sorry Bikram Hanse phanarang liphan kaddo gore kar biarat mate inglong so arat to anarang liphan kache rap tunji phanse nilhin ben chunen rilo athe piloma protante Bikram Hanse ke pini khaya somjapo alangli emotional kali lake alangli ka acting pura son ke chepakang kali lake alangli pini 18,000 bighas solar project alongle karbianglong alongle BJP atum company apha ke Georgie palong sitami alangli hai Asian Bank along dampen alangli atum Bikram Hanse atum dampen hodak che dam se che song dam se pini la solar project pa pangton kok si pini ile tum karbia rat along le pini chok pon lo la so pose la som asongja po phan ke ile tum karbia ratum ile tum democratic acha ko mate ile tum arleng ke the ke paman nang jia ke nang so kali botam te ile tum akisung ako bathubom po le thubom po son da thase ako deep food sitame
nili chuneng rilo dipu chitame jai kathar alliance mate APSLC pen ake hai ele tum APSLC amai ko ake hai jai kathar phansi pathur ponlo opposite das tame dipu ara sitame kaddu kabe solang do arat mate karbi arat mate inglong asora la pen kaddu kabe ara sitame alang phan ong dung avut ke pahai ponji phansi nilin ben chuneng ri ponlo athi piluma protangte ile tum akisung ile tuma Karbi Anglong along 60 dura warlong pini 60 dura ajakong doan sedami cirui lablo hala so ajakong pate wan thunang ji puro tangke alang lison thek sera bang fuke ini tum assembly long kache toy dunna kenan so song da taxi pini bukajana long sedami India Airlines pini rotoning ti sar rotoning ti bhan sedami Congress mate India Airlines pen alang phan pang daponelo la se hola dak APSLC arat mate Congress arat la pen kaddu gawe Karbi Anglong arat an tami alang liphan ong tung avut pen pahai ponang po pahai ponlo protang te alang litum assembly along Karbi Anglong akisung alam abuthak elitum hodak aseang tong chipi dum po alang litum thekser phanse kang wailo sonlo thakse rongkha lo stami pini Agustin inghi phak elitum India Airlines pen ticket piponlo la so posi Ladakh stami ele tom APSLC avokars la pen kaddu gabe ara sitami alang litum phanche rap green pen athe dake tuliram rohang dake BJP candidate ke tuliram rohang protang ele tum kaddu da chinilo je PGR election jipu MP election na aptrans tami ele tum phanan chong thui dalo la pen non sitami PGR main pen ele tum akar ele tum rat inu da pran dam nang koklo kumara jonilo protang de akai tuliram rohang la chela sona bang phan ke ele to ar lenge the ke paman democratic atet along alang phan ja kong ke pike ele tum aot elu na ke apuna chak chok che athema pilo protang te alang like non theglong daklo CM tami alang like prime ningkal kre hini kre ke thom plengalo tami pini alang CM chodet pen alang li rada phan kaching thur amen pen pini ko pini ko sono hempe ka men pen tami batai nang chong thulo pini tangka ke chu alang li hem kuti tangka ka chikim alang li asomar apiso aso tu base first class contractor katu gabe sakuri la pen ko sono contractor tikatar ansatame pini ka prek ara tungelong onde alang le tuman se longcho lake ile tum chini pamikal la so pose hala daksdame rongkhana nostame alliance candidate Agustin inghia phanse rada tum thurpet pen alang le phanja kong pidunang po lasin ile ka lam pating da moelo paben da khabro khate le long bake non make friendly alliance da ke ile tum da ka BJP candidate ke Lunsing Tiron lo tase Lunsing Tiron alang li personal mission tahai sidame BJP pulotang ke hengno alang li tame personal mission sidame pini alang li RSS BJP leadership se ke ana pot lake henolo lake ele tum khai phan henolo le tuma longri phan henolo la so posi alang li ke lake question lo alang li ke apuna chake chokali MLA hadak assembly long jitu Karbi Anglong akisunga afan hadak ase angtong kachipi dunji buke eli tuma laphan ke apuna chakali alang li bangke lake kosono merit person kali alang ke demerit person alang li non parsi bike pede social media tumala laphan interview ke na hustame Karbi Anglong tar in nai abu thak alang li kenengi dun hustame alang li article 244A panta me alang li nengi dun dese article 224A buke Indian constitution along ke ave lapen ele tum Karbi Anglong le la article 224A bule ele tum ke hang kali ele tum ke hang ke Indian constitution along na ke topi article 244A se ke hang la so posi alang liphan ke dak interview pen se alang ke felalo la so posi ni likantu kabe arat phanta me choneng rilo na pen puthok ruithulo angtong inti kai APSLC asong japu nangli phan achar nang bi kok pujema tha thera nangli adum nang pate bok tha ni tum APSLC timlo mate jai ka thar saralo hala so jai ka thar saralo pate bogra nangli puthot rada phan kam nang klem dun tha rada ke sungpa jokji protang te isibet eklai vet pentora ili tum ke songa peluna apo jongsi nangli claim kle nangli election ke thurbori det
amri along Vikromanse along nangli cedan dun bori da putang te nili tumi nang pang tek nang kopo nangli ta poklana lo lapen nangli rat nangli phan nang kang jinso nang kang hon kya le dalu nangli phan rat ke kibe kichi surface ko rat nangli phan nang kang hon nang kang jinso laso alar ke laso agip ke laso kang hon ke nangli rat phan ki theke dalo nangli minase ke matha lo la helo lasini dilam pading welo kadu ajong se ke nang sot pulatan te jong se ni ani sini ni angbong nang li jong se chi withdraw re APSLC atimolo wang te prodan ne puthot nang li phan ni lam nang ke contract je phan ni chi silo tamin ni pini bangke nang li phan nang ke sorsa pukali ni li ke than ke pari social media pe na the piloma prodan ke ni nang li phan phone nang chulu pilo tan nang li ni phan phone nang deng de ni message tan nang text lo nang li message tami ni phan nang reply be thang tabi la so posi la son ke chokche ke dam tang MP utami nili nang li phan ar dak lo ile tumse da kharo khate li alo ke ile tumse campaign ile tum campaign ra pelo nili gari pen se ke dam lo so cheng ta puno ha chin thong puno nili gari pen se ile tum la election se ke campaign ra pelo holo so ta nili na arlo nang li MLA thurjima thothe puse nang li puge people non parliament thake laso posi lason bang nang ke rum tap bang nang ke hoi tap bang nang li phan pu ning na parong tap ke nang li la ba ke lahir bang ke nang li accept ri nang dai nut thek ser mesen ke matha inchim je ral phanong se matha prodang te aphrang si rat phan matha ra nang li ning chi ru ra nang li prab jin pen je pa bihek pen nang li na le jai sar long damra puthot APSLC mate non nang ke le je 2026 9 April ni je tu la so rad tu ador ke sonai abor ke pajok ji komar phase ke pajok ji ma khala sonai le rar phan tham pam kan nangli mena ale phante lasi nili nali phan chu nei ri lo nangli phan rat nang kang jin so so thon ka mon son thon nangli tame rat phan in hon ra nangli ning ji ru tha kali pulo tangte nili ako puthot nangli phan ni ke lam nangli phan ke wan thuji do lang lasi pini abang ke nili lam se ing ton ko